idi bang lo pulong te notice to nangi la pen ke nili hem da kalila ke alang tumla bang ke political conspiracy la pen political motivated la bang masi bang be la sinili ke aprang ba lo ning kan thom ti pho aprang lo nong sinili phan pini allegation do pulong te nili ke CBI sinili ke welcome lo idi penang songka ning kan ti pho aprang na to chin na to channel hoi pena nili pang dak on jong si Karbi Anglong Autonomous Council jurisdiction ni liandar ke dohut. Kapre department jong sipini allegation do pulong te. Je ni lekes idi pen afudulang CBI sini leke ke pulol tu mana bang. Pini approve dulu te lake. Ane sige lahai ka peche thang tap non malam na tu na chini lo. Je along tina consensus ta me Congress la pen APSLC. Nang dunjap na tum thek long lo. West Karbi Anglong ke District Mahila Congress Committee a President P Penceng log ang ton sinang dunjap lo. Amrengalong Mondor Congress Penceng log ang ton ang dunjap lo. Nilip Konsensi Mondor Block Congress a President Penceng log ang tunang dap lo. APSLC nang dunda chin lo ani wangsi a suri a phai tu nang jondon. Adon ke a suri amuni tum nang jondon along tin konsensi atumi hata rongkhang atumi dike nilip Pini bangya singhason daga suri thoma badu ina tu theklong po lahe masi non lipan jung alam si ala tume pulo jala dake alang hem idi do te nang tum da channel long theklong ikente da police ke bang ba idi officer tong ke bang lasi lahe ke mane nilipan nong nam nange juji aphan mate politically la conspiracy mane la politically la nilipan anong nange juji pan si lahe ke klep lagi opposition tu makam lo ba kam ni tu makam ni claim bom ni li duty ani bang claim bom la pen la hai kapache thang tap a channel la tu ma phan rak channel pen cheng lo la pen ge ND24 pen cheng lo din pen cheng lo ni li defamation case PLO la pen criminal case PLO high court lo la selang tu phan pini pen hearing tu la pen sir dak kisuman dak Karbi Anglong political atum tame indut bahini atum la so apu thak ke jong apot ke nang li pen ni li lang tum ke jong plong ta approve do nang li phan pini chok chi pu nang ke jong ba henno pini jong hu de nang ke jong ke jete se approve do nai mate video proof ke koson la lang dong nai approve abi pin pulong de nang li thang la jong ta bre soi ta bre koi pita bre ke malo lo ya lagi bang kam lo ni kam ni claim om lo ko anma bang nang ke jong tap ko anma bang nang putap an si ani bang ne simuni tum ke ni long ke nang na chep to ogron ji pu bang mo het tame korgan chita arrong benang dun thuja po pu ke la si muni tum ko anma la so ni li phanang ke jong rat ke chini development akam da claim bom lo Karbi Anglong prang congress ke du penon kaching thur prek jak ka sab sub theklong lo prek pi kalilang he sa pasi ke chela do lo ngonsam dolong Karbi Anglong lahai ta muni tum chini lo la pen ga kapre political party tum da ingrai bom lo la pen tim Karbi Anglong si nang che pok dun bom lo lahai chini si la ke jong nang jong pon eta lahai ya lang tum kam lo la ke ni ke pene la ke ni chujeng le claim ya muni ta kalina tum chin lo ke la ke tuliram rohang ke la ke rara phan ke kaita claim pi pom po 24 hours claim pi pom po unan ke claim pi bang hala nang jong ta ba kam lo ni li ke claim kam la ni kam lo chok po la corruption pen lo si nili hem nang tu chini lo nili ke election thurthe ko pensi hoda intelligent ahem ga chikip na tu chini lo amar la so hem foundation me da mat crack hoilo nili supota first class company na chini lo kache construction pen chenglo inglong construction tower pen chenglo nili supo kam klem na tumna ni ka hinu dak theklong ma etia koisi pichon mate bang kam chong klem lo farm klem lo nili supo kam klem no puke nani ke tok duma mania politician asopo ba donarap kam klem no puke tokte mate hoda gitu hema chikim ke lake along le tame thang long le nili sia prange nili sike thik pon hai sanili supo men si nili